Tau tias qhov av no ces yog ib qhov uas peb xav tias kheev nkaus kev pov rau hauv, tab sis qhov no yog ib lub cim uas Vajtswv cog tseg rau peb hais tias thaum peb, Vajtswv tsim peb poj koob yawm ntxwv, Vajtswv muab av los puab, ces thaum peb toj siab tu yuav rov qab mus pauj av li qub. Ces qhov uas peb pom ib qhov av li no yog lub cim hais tias ib hnub peb yuav rov qab mus av li qub, ces peb sawv daws koom siab pov qhov. Ho nyob qab tsis raug. Tsis txhua lawm. Ib zaug yeej tsis haus. Tsis haus los na, na ni na tau.